Hola, clames de YouTube, aquí Mr. Chuck, es un novio de Minecraft Pokétion. Como ven, ya me ven un poquito más animadito porque pues ya tengo casi 20 suscriptores y pues muchos me han dicho que pues traté de hablar un poquito más rápido y pues que me oiga más animado porque si no así no voy a conseguir más suscriptores y bueno, yo voy a hacer caso a, pues suscriptores porque pues hay como dos o tres que me hablan y eso que tengo poquitos. Y pues esta vez estaré jugando con unos amigos y Coche y Killer Droid. Este Skywars y después más al ratito subiré los Juegos del Hambre y aquí está Killer Droid, aquí estoy, a ver, déjales escribo por el chat. Este Listo, ya entré y ya estoy grabando. Ok, solo tengo que esperar a mi amigo It's Coche, que no sé dónde está. Ahí está Killer Droid. Ahora solo tengo que esperar a mi amigo It's Coche, que no sé dónde está. ¿Dónde está? No me está Killer Droid. Eh, eh, um... Y pues déjenme... ¿Dónde estás? It's, it's Coche. A ver. No sé de dónde estará. Se supone que lo íbamos... ellos me están esperando a mí acá adentro, pero no sé por qué no entran. Y pues necesitamos esperarlos. Dice que ya viene. Ok. Si toca modo espe si toca modo espectador, pues nos salimos. Y pues vamos a esperar a que llegue nuestro amigo It's Coche. Pues en la descripción, pues sí, creo que en la descripción voy a dejar sus canales. Sí, los tengo que dejar pues porque sería injusto que pues ellos y yo, ¿no? Bueno, déjales digo, este, ¿quién ya está grabando? ¿Ya estás grabando? Denle like si ya han visto ese video. Bueno, el que no lo haya visto es porque está retardado y él es que live gamer. Eh, ya estoy grabando. Yo no veo el coche. Coche. Y ahí este trololol. Trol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 
espera, ne, espera, a, a, y, coche, algo, choche, perdón si no sé pronunciar tu nombre, pero
pero es que se me hace un poquito dificilito pronunciar su nombre. Mm. Y según él ya estaba aquí, pero no sé dónde. Bueno, entonces nosotros vamos a jugar una partida, ¿ok? Una partida mientras nosotros. ¡Y vamos! Vamos. Ahí dijo que sí, y pues los voy a borrar porque no quiero que me empiecen a dar la... A ver, ¿dónde está mi amigo Killer Droid? Quedó al lado, sí. 3, 2, 1 y... ¡fua! Esto, agarramos esto, 1, 2, 3, esto, esto no, esto. Es que como me toca mover rápido porque aquí pillan, te matan. Quiero meter la espada por donde no te llega el sol. Así dice un amigo mío. O esto mejor lo de Iron. Está aquí un peto y por lo menos nos tocó esto. Agarramos esto de aquí, carne. Esto y qué más. Esto también nos sirve. A ver, ahí está. Ahorita vamos bien. 1, 2. Ahí no lo agarré, pero bueno. Oh, de diamante, madre mía. Es que en este grupo estamos varios youtubers que apenas vamos empezando y pues ahí nos hablamos cuando podemos y pues a veces jugamos y pues decidimos que íbamos a grabar y sí, pues vamos a grabar, sí. Pues nunca habíamos grabado nosotros juntos y pues, ¿por qué no? Somos amigos. Y pues, no me acuerdo para qué lugar era, estaba mi amigo. A ver, aquí está. Ok, nomás que no me gusta. Voy a hacer el puente. Y me da miedo porque hace ratito me caí y estaba agachado, o sea. Aquí hicimos el puente, cuidado porque caemos. A ver. Ok, dice que lo hace y aguas. Y espero que no se caiga y ahí voy yo. Y este sí no me gusta. ¿Quién cayó? Bueno, no cayó mi amigo, eso es lo que sí sé. Y pues por mientras, yo voy para acá y llegué aquí y no tengo daño por caída, lol. Voy a ver qué hay aquí, agarro las bolas de nieve. Jajaja. Simón. 16, creo.
jajaja. Sí. Y aguas porque nos puede llegar de repente uno por atrás y pues valimos caca. Ay, no me carga. Oye, no me carga el mapa completo. Completo. Voy a tener que venir yo por acá porque no me carga. La primera vez que me pasa eso, siempre me había cargado a mí. Y ahora no sé qué pasó. Y vamos aquí, vamos por acá. Y vamos construyendo el puente y a ver si nadie nos mira. Sí, ya sé. Y pues la otra vez por aquí me caí porque no sé qué pasó. No. Es un mariquita campero. Ok, dice que tiene arco, Y pues no sé si subir yo. Voy a subir. No puedo. Eh, ok, voy a venir por acá. Por este lado. Ok, subí hasta ver arriba. Estoy muy nervioso. ¿Qué?
gol. ¿Cómo que he ganado? ¿Gané? Pero, ni siquiera lo maté. Yo tenía miedo porque pues se veía bien pro, pero ¿qué? ¿Por qué se murió? Y ahí vamos a mi amigo. Vamos con mi amigo. Y le voy a decir, vamos al parkour. Vamos al par... Vamos al parkour. ¿Y dónde está? Ok, aquí vamos a seguir. Vamos a hacer un poquito parkour. ¿Y estos qué andan haciendo con eso? ¿Quién sabe? Cositas. ¿Por qué no puedo salir? ¿Qué? Ah, ¿y eso es que es uno allá adentro? ¿Qué? Estaba bien bugueado eso. Bueno, pues no sé si vaya a querer jugar mi amigo otra partida porque no sé ni siquiera dónde está. Y bueno, espero que les haya gustado el video. Ahorita voy a grabar otro de los juegos del hambre. Y pues espero que les haya gustado este video. Ya saben, denle like, suscríbanse. Y pues nos vemos hasta la próxima. Adiós.